Ya volví muy rapidito. Bueno, voy a dejar la cámara donde tiene que estar. Voy a... ¡Ay! Estoy... Soy peor. No sé qué. Vamos a lavar el vaso. Bien, en una cosa de acá. Uy. Ni beso, ni leche, ni guacamole. Mezcla muy bien. Te doy un 3. Ya se rebalsó. Ya está. Ay, así que manché la cámara. Ya. Se me cayó el celular. Así a mi papá se iba para arriba. Mire. Bueno amigos, espero que les haya gustado el video. Denle like y suscríbanse. Hasta pronto y comenten. Hola amiguis, ¿cómo están? Miren, aquí tengo... Voy a ponerlo en una silla que tengo aquí al lado. Voy a empezar por un rosa. Ay. A ver, ¿cómo está esta rosa? Porque yo le agregué. ¡Oh, se puso naranja! ¡Qué bueno! Ah, y comenten si ustedes saben lo que es Bonnie. Bonnie es una manera de decir bonito, elegante y todo eso, por todo ese rollo. Y quiero mandar un saludo para un canal de Leno Family, de Lady Pecas, Silvia Sánchez y después Pequeña Pelirroja. Hola, y yo soy Venus. Ay, el otro cómo era. Mimi,
gracias por el video ese tan de terror. Lo que Mimi, te quiero preguntar una cosa. ¿Qué era eso de meme? San meme. Meme. Bueno, voy a decir todos los saludos. Un saludo para Neno Family, que es muy lindo y lo quiero conocer en Telegram. Después, para Lady Peca, Mimi Land, Pequeña Pelirroja, Recoletas, Revoltosas Recoletas. Después para Silvia Sánchez y y las vecinas de al lado. Espero que les guste este vídeo y te mando un besito, Neno. Me gustas mucho. Chao, Neno. Es muy linda tu hermanita. Ay, Neno, me gustó el vídeo que hiciste de San Valentín. Estuvo muy bueno. Y la broma que le hiciste a tu madre. Te regañaron, Neno. Comentalo. Estuvo muy bonito. Pero tu madre se enojó mucho. Tu padre también. Tu hermanito estaba muy feliz. Te quiero conocer ya, Neno, en persona. Y mandame una foto con algunas de tus novias. Ay, no te... ya. Y después otro saludo para Sofía y Elena. Después para Factorias y ninguna más. Otra vez esta música. Bueno, chicos, ahora les voy a mostrar otro. Voy a traer otro. Mi mano sigue ahí, chicos, ¿eh? Bueno, espero que no te guste ninguna, chica. Y ya sé que en un video dijiste que sos soltero, pero yo te quiero conocer. Y Pequeña Pelirroja iba a decir que sí iba a decir. Yo no quería a la nena de Pequeña Pelirroja. Es un chiste. Neno, te quiero decir una cosa. Que le digas a Pequeña Pelirroja, si la reconoces, Revoltosas Recoletas. Después a Lady Peca, si la conoces, El Mundo de Cloret. Si también conoces a la otra nena que se llama Tevian Emilia, decirle que soy muy fan de ellos. Después Sofía y Elena, también soy fan. Y si la conoces a Karina y Marina, decirles que soy muy fan de ellos. Vivo entre los Chubut, lejos, muy lejos, pero muy requete lejos. ¿Cómo? ¿Dónde vives tú, nena? Decime la calle y en qué país. Me
encantan todos los canales y ustedes, neno. También el de Silent Sánchez no me gusta mucho porque tienen que aprender a bailar como yo, pero no los quiero. Decirle a Silvia Sánchez que tiene que aprender a bailar como yo, pero es muy bonita. Su cabello, su ropa, todo es muy linda. Yo quisiera ser igualita a ella. Este video, por supuesto, es para Nero Family. Es más para él. Es para Neno, Sofía y Elena, y Lady Pecas y Leno Family. Y Pelirroja le voy a mandar otro video que tengo una primita. Esa hace video para pequeña pelirroja. ¿Por qué? ¿Tiene un gato, no? Sí, Pip. Bueno, el video lo voy a terminar arriba de mi cara. Bueno, voy a llevar este cofre. Perdón, nena, pero te quiero mucho. Ay, no me podés ayudar, mi papito. Ya voy a subir. Bueno, ojo, No, en la cama con esta hamburguesa no es. ¿Con qué? Con eso. No. Tráeme la tablet. Neno, quiero conocerte ya. Ya, por favor, neno. Te quiero mucho, neno. Quiero conocerte, quiero ver. Y decime lo mismo a mí en mi canal. Te quiero, nenita. Bueno, neno, hasta luego. Espero que le hayan gustado el video. Suscríbanse, denle like. Miren cómo es mi piel. La pintamos. Miren. Ya estoy acostada en mi papá. Mi tablet. Esta es mi tablet. Es más grande que el celu. Bueno, suscríbanse, denle like, comenten. Y espero que les haya gustado el video. Hasta pronto.